Welcome back YouTube channel. अभी हम जाएंगे मोरंग विजिट करने के लिए। चलो, ये कौन सा मोरंग है? चलो जाएंगे। ओ। Angami Morung. Oh, nice. কি আছে? Oh. Kitchen. इतना सुंदर सुंदर। Oh. তাতে ভি আছে kitchen. Sister, এইটো আংগামী tribe না? হয়। হয়। ভাল আছে দেই? Thank you. Okay, welcome. হয় না? हाँ। ये है ज़ेलियांग का मोरंग। इतना खूबसूरत बनाया गया है। देखो, ये ज़ेलियांग मोरंग। Oh, ইমান সুন্দৰ। यहाँ पे बोर्ड लगाया हुआ है। Oh. Rirak. Kepel mesa da, kepel. Zeliangrong gu kwa. Ha, kala de pum da. Nai sana ni. Ilang sala ni. কি বনাইছে অ, সতী? এই, মাংস বনাইছে। অ। ভাল আছে না? হয়, ভাল আছে, ভাল আছে, ভাল আছে। घर लेके आ गया। कहाँ लेके जाएगा उसको? Oh. এইটো চেকাচাং না? ভাল আছে না, সতী? হয়। ইমান সুন্দৰ আছে দেই। The warriors have been called upon. He Chakachang, Chakachang Morung, Moromit. Bro, ये क्या का meat है? Pork meat, pork. Pork meat না? Oh. ইমান বেছি না? ভাল আছে না? ভাল আছে, bro. Oh. Wow. Kachori. Morung. ইমান সুন্দৰ। Ladies and gentlemen, that was the Sumi cultural. সতী, ভাল আছে? সতী, বেছি ভাল আছে আমি। হয়, ঠিক আছে, ঠিক আছে। অ, ইমান সুন্দৰ বনাইছে তো। অ, সতী, এইটো পাথৰ আছে চব। হয়। বেছি সুন্দৰ আছে না? বেছি সুন্দৰ আছে। এইটো কি meat আছে অ? এইটো? গৰু। অ। গাই, গাই, না? অ। গৰু। এইটো क्या tribe भी दिखेगा? Sangtam Morung. Abi yate. Oh. Iman sundor. The performers on your right will present a song of praise called Zai Si. The performers on your left will demonstrate a woolen indigenous game which ओह, मजा आ गया। क्या कर रहे हैं ये? ढोल बजा रहा है। क्या होता है ये? ये ट्रेडिशनल है। वाह। करना है इसे, एक साथ में नहीं करना है। अंदर में क्या होता है? ये अंदर मतलब ढोल का जैसे बनाया गया है। चलो, होगा। क्या कर रहा है सोनिया? ओह, मजा आ गया ना? बहुत। ओह, जोर से करो। Itu, baba, tu chang naga na? Oh, bhal ase na? Oh. ओए, सोनिया, कैसा लग रहा है यहाँ पे आके? बहुत बढ़िया लग रहा है, क्योंकि हम यहाँ में म्यूजिक मारने के लिए, हाँ। जो यो है ना, यहाँ अंदर फेंक दिया चुका है। अच्छा, ठीक, ठीक, चलो, हम लोग बाद में करते हैं। ओह, iman sundor, बहुत सुंदर बनाया गया है, देखो। वहाँ से देखो, पूरा घर ही घर देखने मिलेगा आपको। चून का घर देखने मिलेगा, ग्रास का। ओह। ऊपर में भी बहुत है तो। Tai last na tai laga ase bacha tu. Itu na ama he, itu bacha de. Itu ama ase niki? Iman dangor na? Bacha tu dudh chari ase niki na khai? Tai la ama la dudh bhi na dikhe to. Kun pra dikhe, kun pra pale ase to? Ne, hole bi na. Moi chari dibo kole bi moi ke. Apni khan pra pale niki to, uncle? Ne, moi khan pale bi ne, hole bi ta khan na. Iman dangor na. Program start. Oh, iman sundor. अभी प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है। हाँ। Zang kia guang oi se da. देख सकते हैं आप, मेरा पीछे परफॉर्मेंस कर रहा है। देखिए गाइस, कितना सुंदर से कर रहा है। कौन सा ट्राइब है मालूम है? আপনি কি ট্রাইব আছে ও? Bojori, Bojori, Bojori. ভালো আছি। Thank you. देखो, कितना मजा से कर रहा है गाइस। ओह, इसे देखने के लिए कितना देर से मन कर रहा था, देखो। देखो, पूरा मजा से कर रहा है। Guys, अभी पूरा परफॉर्मेंस शुरू होगा। देखो, आप देख सकते हैं, इतना कलरफुल, सुंदर सुंदर से है। देखिए, कौन सा ट्राइब है, पता नहीं है, बाद में हम उनसे क्वेश्चन करते हैं। देखिए, ओ, देखो। Sati, apni to ki manu ka na se wo? Nagamese bhi nahi janta. Sangtam. Sangtam, oh. Iman sundor ase. Thank you, thank you. Sati khan. Sangtam. देखो, full traditional. Oh. Itu ki tribe ase o? Pochuri. Pochuri. Oh, bhal ase de. Oh, iman sundor. Manu sabi. Itu Kachari tribe na? Iman sundor. Ki tribe ase o apni? Bhal, bhal, bhal. Kole tumi ja. Oh, itu ki tribe o najani. Kre. Zeliang tribe na? Rengma. Rengma. Oh, iman sundor ase de. Thank you, thank you. Apni jone aro people sundor ase de. Ile hang kena. Rengma Kalita. Rengma tribe na? Oh. Bhal ase, bhal. Oi. हाँ, सुंदर ase. ये देखो, colourful एकदम सुंदर है। Tu ki manu ase? Garo. Garo. Oh, nice. Cameraman. Mining Hill Cultural Troupe, Popkur Village, Kiphire, representing the Tikhir tribe of Nagaland. Intimate Youth Cultural Club, Heningkungwa Peren, representing the Zeliang tribe of Nagaland. Wow. Ai, Zeme na ni Zeliang Naga gu ni de, Zeliang Naga. Garo Cultural Troupe, the Bagang Village, Dimapur, representing the Garos of Nagaland. As, as. Gyansurang Borai Shali Cultural Troupe, Hushabil, Dimapur, representing the Kacharis of Nagaland. Magam le, magam nia. La de zum ni beta. And lastly, we have from New Chalkot, Peren, representing the Kukis of Nagaland. Ladies and gentlemen, Zeliang Cultural Troupe are dancing and singing. The Chang Cultural Troupe, forgetting how tiresome their work is, they would sit and have The dao is a very versatile tool. The menfolk would cut clear the field. Process, they would sing songs together. Can be translated as the lover's dance. After a hard day's work, Sipnai Musarai. This folk dance is performed usually by the Mech Kachari tribe. Nation representing the Angami tribe of Nagaland. Cultural troupes.